Bienvenue dans ce guide technique sur le MSI PS428M. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés Calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Votre MSI PS428M fait un bruit insupportable en tournant, ce qui est souvent causé par un ventilateur encrassé ou endommagé. Si ce problème n'est pas réglé rapidement, il peut entraîner une surchauffe de l'appareil, affectant ainsi ses performances et sa durée de vie. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince, d'un nouvel ventilateur compatible avec le MSI PS428M, et de quelques chiffons pour le nettoyage. Pour commencer, il est essentiel d'éteindre l'appareil et de le débrancher. Ensuite, retournez le MSI PS428M et retirez les vis de la coque arrière à l'aide du tournevis cruciforme. Prenez soin de garder les vis dans un endroit sûr. Une fois la coque retirée, vous pourrez voir le ventilateur. Recherchez les câbles qui le relient à la carte mère et déconnectez-les doucement avec la pince, en prenant soin de ne pas endommager les autres composants. Maintenant, il est temps de retirer le ventilateur lui-même. Il peut être maintenu par plusieurs vis, utilisez donc le tournevis cruciforme pour les enlever. Une fois toutes les vis retirées, soulevez délicatement le ventilateur et retirez-le. Prenez votre nouveau ventilateur et placez-le à l'endroit de l'ancien, en vous assurant qu'il est bien positionné. Fixez-le avec les vis que vous avez retirées précédemment. Ensuite, reconnectez les câbles au ventilateur en veillant à les brancher correctement. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Pour finir, remettez la coque arrière en place et revissez toutes les vis. Une fois que tout est bien fixé, branchez l'appareil et allumez-le pour vérifier que le nouveau ventilateur fonctionne correctement et que le bruit a disparu. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, pensez à nettoyer régulièrement votre appareil et à vérifier que les ventilateurs sont en bon état. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.